All this while, all this while. So wait first, make I ask you. For the past 3 years wey una dey date, meaning you have been having an affair with Daniel. Oh God. Okay, yeah, oh yeah, now make I just dey sincere with my life. Make I just talk truth for once. Make I talk my truth. Daniel, wey you dey talk like this, so na my ex. Okay. Na my ex, but Daniel dey. Oga, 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 no touch am, Oga, the Daniel, as in, the girl wey Daniel dey carry hit my. You dey hear am? What's up, ladies and gentlemen? It's another day for another beautiful day. It's your boy Prince 19, and you can see I'm very, very happy because it's another day that the Lord has made. We rejoice and be glad in it always and every day. Gratitude to God. And I just want to thank you guys for always watching, following, commenting, and liking my videos. You guys are the best. I owe you guys a lot. So if you could see at my right hand side is this young lady, another relationship wahala. I don't know what be all this generational problem, this generation nowadays, the kind problem of relationship wey dey carry come. I don't understand. If you know say you no go fit do the time, how far, no just commit the crime, abeg. If you're not ready for relationship, no date. No go dey stress person pikin or person future, all the name of relationship, one thing or the other go come happen. Una come say una wan comot, either the girl get belle, you go deny the belle or something happen. So let me not talk too much. So let's hear from the horse's mouth. So thank you, what's your name? My name is Ivy. Ivy. Wow, that's a good name. So Ivy told me something behind the camera before coming to the camera. So Ivy, I would like you to repeat the thing you told me before coming here, so my audience will get the full gist, will understand and know what is going on, and they go fit put their own mouth for the matter, their own opinion. Okay, see, wait, matter wey I carry come like this. I wan even cry because the matter, I don think tire. Abeg, abeg, no cry. Body don weak. I no even know where I wan start to dey talk am. No vex. Na between me and my man. As in, I no suppose carry this one come o, come this kind public come talk. But like this now, I'm emotional. I fit even cry for you. Relax, relax, calm down. So see wetin happen o. Me and my man, we don dey in relationship till like about 3 years now. Wow. I've been dating him. All of a sudden now, I don't know. Nothing happened between the both of us. He just say that it's over between us. He no ready for relationship again. Say make I dey move on with my life, make himself dey move on with him life. So I kind of no understand wetin dey track. I been first think na prank he dey prank because he always dey like prank me. Okay. So I come dey say, ah, Dave, I no dey understand this one. You dey prank me, abi wetin you dey try talk say is over between us? He say, okay now, if I go take am as prank, make e be prank to me. So I dey continue to call him number, I even dey chat am on for WhatsApp because he no dey even dey reply my chat. I go call am. First time he be dey pick my call, but he no go talk anything. He go just end the call. All of a sudden again, he don block me, no dey call me again. So I come dey like, wetin I do this guy wey he dey give me this attitude now? So like, I say, make I just go in house, go talk to am, make him for tell me wetin I do, so that I go name wetin I do, so that I go apologize as girl wey dey understand. I go the house, he was like shouting at me, what am I doing here? Make I dey comot from your house. I say, e never reach like this now, you no go dey shout for me now. I come to talk, I come so that we go settle our differences, make we join it together, make we settle everything together amicably. I no come for we to quarrel. We don big, our relationship don, e don big pass this quarrel quarrel. We no be small children again. He say e no get anything say me and you wan talk o. Say when the time reach, me I go know the reason why. He say it's over between us. He no give me any better feedback. Then he push me outside, closing door. So I was like ashamed of myself. Neighbors dey look me, everybody dey look me. I say, ah, why this guy dey treat me like this now? How so I dey come every day now? All of a sudden, I don turn to stranger. I no longer dey welcome for the house again. So, Continue. I come dey follow him friends. Dey tell him friends say, see wetin David dey do with me o, make dem help me talk to am. They say they don talk to am tire, he dey even dey give them better feedback. I also dey tell my sisters, my friends, even the younger brother, say, abeg help me beg David. I no know wetin I do David. I really no understand wetin I do David. Everybody dey say, they dey talk to am o, say Dave say that if he go go back to this relationship, better make him go hug transformer. I say, hey, you don, so me now, I don turn to person wey go kill Dave, abi wetin? I no dey understand o. I was like, for the past 2 weeks now, I've been crying because for me to waste 3 good years for relationship, then just end like that without me not doing anything bad in the relationship. So I say, make I carry am come meet you. Make you for help me contact my man, then talk to am, make we for settle cases together amicably. Dave. Your boyfriend name is Dave. His name is David, but I used to call him Dave. Okay, so now, because since you dey talk, I don't want to interrupt you, so my audience go hear where they will get your full side of the story first. So, it's the only question I will ask. If you could remember, did you guys get to an argument, fight, or have any issue before he chased you out of the house? We don't have any issues o. Normally, my boyfriend normally always dey prank me. So me now, I dey take this im attitude as prank. Although he dey try give me small small attitude before he finally talk say it's over between us. So me now, I no dey understand am. I no understand. So you no offend am, you no do am anything? Nothing. I no do am anything. Or is it that you get another cockroach for your cupboard outside when you no know, when no dey tell you, abi wetin dey I no know if somebody don give am false information about me o. But I no get any cockroach wey I dey hide from my boyfriend. No be you, him himself, you sure say he no get cockroach? I no know. I no dey go dey waka dey find im secret wey be say I wan know whether im get cockroach. I no be that type wey dey go find boyfriend say I go use am against am. No. The day just came and he just like, you should leave his house. He's not interested again. He doesn't want to have anything to do with you anymore. Like serious. He just come. Although we are not living together, but I used to visit him often. No, because why I'm asking this now, no be when your David, abi your Dave go come, he go come talk another thing, he go come tell us say see wetin you do when you no know, abi you know about, because I'll be very, very pissed at, like, I'll be mad at you, I swear. If I should find out that there's something you did, I won't be happy with you. Now I'm asking you, is there anything you might have done to him? I cannot remember. I no do anything bad to him. I no remember when last I do anything to him. So you just decide to chase you out of the house? He just decide to say make I comot for the relationship, that he want to move on in his life. Say he no fit dey waste, dey spoil relationship with me. Say I be time waster. Dey talk anyhow words for me. Okay. Without wasting much time, because the sun is so hot right now. So, guys, we've heard from Ivy. Ivy said the boyfriend that she has been dating for over 3 years now has just decided to chase her out of the house. Now, it's not the problem fashioned against her, but I don't know what the case might have been or what the reason might have been. So, try and get across to the boyfriend and find out what really happened. Let's know why the boyfriend have decided to chase her out of the house. So, guys, until then, please don't forget to like, share, subscribe, and leave your comment, opinion on this issue, and we'll get to find the truth and nothing but the truth. See you on the next part. Guys, I did my possible best to get in contact with this Dave or David of hers, like he said. The guy complied. Like he said, he's busy, he's at work, so he will try and meet us up here. So I gave him the location. So I don't know how long he will take before getting here. So while we wait, let's just wait a little bit for him. I don't know. Is that the David? Yes. Oh. Wetin this Barney dey do here now? What is going on here? Wait first. Chairman, wetin dey happen here? Welcome, sir. Yeah. Good afternoon. Afternoon. I was the one who called you. There's nothing good about this afternoon as far as this girl is here. Chairman. Why now? Who is she to you? Oh man, na my ex. I don even break up with you. I don't understand. She's your ex. We are still dating now. Madam, we are not dating again. We are dating. We are dating. I don't understand. We no dey date again. We dey in relationship. Stop am. Chairman, abeg, no get any other thing. Na because of this girl you call me come, I wan dey go back. She's the reason why I called you, sir, because she came to me. She was like, Like what? You just decide to chase her out of the house. I don't know, like, she, if you could remember, she didn't offend you. You guys don't have any issue. You guys did not quarrel, but you just woke up one morning and tell her to leave the house. Like, you chased her, pushed her out of the house with her load and every other thing. And she came to me that I should help her to beg you, should plead with you, please. What is it that she might have done or you might have found out about her, please? Because I asked her if she did anything, she said she didn't do anything. No, she did not do anything. No, I'm the one at fault. Okay. Na me dey at fault. You are the one at fault. She did not do. So na because of this girl call me come here, I wan dey go back o. No, sir, please now relax. Is there any other more, you know, important thing? First of all, like I said, I told you I'm a content creator. Okay. If you look straight, that's my cameraman, camera over there. This thing now I'm doing now, everybody's watching. People be watching. Why you call me come here? People be liking and So that we go settle cases. Settle wetin? Madam, so that we go settle cases together. You go stop am. You go stop am. Settle wetin? Stop wetin? Na wetin I do? Dave, wetin I do you now? Why you dey treat me like this? Why you dey just do me like this? No, you no do anything. You dey treat me inhuman. I no like am. Na my ancestors na do something. I no do anything wrong. You go try tell me say, ah, see wetin you do o. I go point out wetin I do, then I go apologize. You don dey treat me like person wey be say I no even get soul. I no dey understand. I say make I carry am come public, make our two for know wetin we do each other, so that we go settle together. So if you say you carry me come public now, I go answer you. Yes, you go answer me. You no go comot for here now. For this guy to waste him time, call you come here, you go come leave am comot. Thank God you know say na waste of time. I don't have anything with you. Sir, relax. It should not be a waste of time, I beg. Because I no go fit call you, come stand under this hot sun with your ex or your girl or wetin you call am. Chairman, as far as say na this girl matter, me I no get anything to talk. Okay, oya, oga, relax. I don hear from her, eh? I fit hear from you. My audience fit hear from you. Wetin happen? Wetin your girl do you? See, na because of you. No, thank you. No wahala. I'm just respecting the fact that you are the one that called. That is just it. Abeg, make we know, abeg. Because if na this girl, this good for nothing girl, I for don comot here. Why you dey use harsh? Why you dey insult me? See camera now. No dey use harsh words on me now. If na you sef, you go vex. Stop now. The anger wey I dey like this, I go dey times two. Cool temper down. Oh God, abeg now, abeg. No dey beg me. I go beg you now, beg, I go beg. You are so very, very ungrateful. Oh God, you don dey insult me like this too much o. See camera, na public we dey. Ungrateful don come o. I ask her, she say she no dey now. Ungrateful. I no do you anything now. Why you dey do me like this now? I no do you anything bad. Shema, this girl, this girl. Can you be calm? Can you be calm? Oga, this girl. Make we hear from you. Shema, you dey pain me. Oga, relax, relax, relax. You don do, relax. Na why I call you come, make we know wetin sup. Calm down. Shema, wetin I no fit do this kele, na she do me. I understand how women dey do. I open my own heart, eh? Like, you know when you dey open box finish, drop, pack load, put, na so I open my heart, give this band. But she fuck my style up. I no believe. Wahala. Okay, wetin she do wey provoke you or wey vex you reach like this? Abeg, make we know. Chairman, this girl, me and she don dey date for the past 3 years now. Okay. So most times, she go just dey complain say me I no dey do her well, I no dey wipe her well. So see, okay, I go say make I dey romantic. I go enter kitchen, cook up like, eh? Do wetin man suppose to dey do. Understand, for him girl, breakfast on bed. Although I dey like, I dey try just to please her, but nothing. Like, all wetin I dey do, e no dey move. Okay. So now, wetin be the bone of contention for this place now? When this girl do, wey make you pursue am? Shama, I no want see if as you dey tell me like this, I wan even talk am sef, e dey pain me, e dey pain me reach blood because na wetin I no fit do this band, na she do me. No wahala, just calm down. Tell me and my audience wetin this girl do, make we know, make we know who dey at fault. So very, very ungrateful. How we go carry settle this matter now? See, I swear, if I know say na because of she call me, I for no come. Oga, you no vex now. I still dey beg you, abeg, no vex, abeg, no vex, abeg. Just tell us wetin sup. See, there's this day, I think it's last week, yes, that evening. For the time being we've been dating, she just dey complain say, babe, you are not doing me enough, you are not handling me enough. Like, you no dey wipe her well. That is exactly, that's what she's saying. And I was like, see, I can't go beyond my strength. I'm not those sex addicts. So stop pushing me beyond my limits. She'll pick offense. I will like, okay, I'm sorry, I will try. Not knowing say all those while wey she dey complain, she dey collect for outside. You mean your girl dey wipe outside? Dave, Shama, my girl dey Dave, why you dey lie on top my head for this public now? When? I dey lie. When? Why you dey lie on top my head? Since I dey date you, I dey dey sincere to you. I no dey cheat on you outside with any person. Okay, ma ask you, ma ask you. Breeze go blow, eh? Fowl yansh go open. Ma ask you. Yes, ask me. I never do anything wrong. What is my name? Your name na David. Na dey call you Dave. They call me Dave. Yes. Okay. So wetin Daniel come dey do in the middle and in the midst of our two having an affair? I don't understand. Daniel, na the D don confuse me na, I no understand. Shey when you dey call my name sometimes, you dey go call other name dem too. Wait, you no dey confuse my name with your sister's name. Shama, wait, Mona, wait, eh. Mona, wait, Mona, wait, wait. Now, Oga, relax. Oga, relax. No touch am, na camera we dey, madam. I no get joy like this o. Una fit calm down. Una fit calm down. Una fit calm down. Na she go tell to calm down. Oya, Mona, wait. Na Mona, listen to me na. Make I talk. Madam, you say the D dey confuse you. Which of the D dey confuse you? Is it the Daniel? Okay, wait, first of all, who be the Daniel sef? The Daniel, the Daniel, I no know. Na the D dey confuse me. I no know who be Daniel. Na ex. Na ex. Daniel, Daniel. Na ex o. Daniel na your ex. Shama, na ex. So na Daniel D dey confuse, abi na David D dey confuse, abi na the D wey start the name dey confuse you? Their two name, na the D wey start the name. No, na my name be Daniel. You know, sometimes person dey get slip of tongue. Slip of tongue. Madam, Oga, Oga, wait, wait, wait. I no get joy o, Shama. As you see me so, I dey wait na, wait. You say now your guy say you dey complain say he no dey wipe you well. Meaning say he did not reach your body. Na Daniel, which of the Daniel say Daniel for the Lions dem? Abi which of the Daniel? Make I understand the Daniel. Even the Daniel wey you dey talk like, I never even still understand the Daniel. And Oga, which kind David? Shama, I go tear this girl slap o. Are you the David that kill Goliath or you are just an ordinary David? Which David you be? Chairman, no dey ask me that kind question. My name na David. So you no fit kill your girl Goliath now. Na Daniel dey kill her Goliath. Okay, if I no dey kill her Goliath, wetin make her call that name at that day? That, like, okay, wait first o, make my audience understand. Wetin una be dey do when she take go call the Daniel from the Lions den? But like, okay, at first, let me just say, let me surprise my girl. Understand? Okay, okay. I took her out, you know, we spend, we come reach out. She was like, babe, let me give you food. Okay. We now went to the upper chambers. So in the process of, you know, you understand na the try cab. I understand you. Go on. In the process of That day, I no lie you, I dey on voltage. You dey on pressure. Jama. You dey on, but you dey on things on things. I dey on, like, I dey on the highest. Okay, ladder, ladder, ladder. So I go like, she come dey like, we come dey fly along. Okay. The vibes were going well. She was like, eh? The next thing wey I hear na Daniel. Oh. My body weak. In the midst of David. The Daniel confuse me now. Your name sef na David. Daniel sef na D. Ah, why you dey take this thing too serious? Now you dey, so you dey tell me say na this thing na dey make you dey give me attitude all those while. Now you never tell me. Is it that David's D is not up to your standard? Na Daniel D dey up to your standard? No, no, it's all this while. All this while. So wait first, make I ask you. For the past 3 years wey una dey date, meaning you have been having an affair with Daniel. Oh God. Okay, yeah, oh yeah, now make I just dey sincere with my life. Make I just talk truth for once. Okay. Make I talk my truth. Daniel, wey you dey talk like this, so na my ex. Okay. Na my ex, but Daniel, Daniel dey. Oga, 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 not touch am, Oga, the Daniel, as in, the girl wey Daniel dey carry hit my. You dey hear am? The girl wey dey carry. But Oga, wait now. Oga, relax. Make we hear. E never reach fight. Relax. See, abeg, not touch her, not touch her for my, not touch her for camera. Wait now, make we hear from her, not touch her for my camera. Okay, make we dey hear. So e get the way the Daniel dey carry hit me, e get the way e dey take wipe me, be say, like this, the thing dey enter my medulla oblongata. So that day like this now, since then I don dey date this my guy like this, he never touch me reach that extent. I go talk true. He never. If you hear me, Oga, wait now. Oga, relax now. Not touch her, not hit her, abeg. Not hit her. You dey cut her. You dey cut her. You dey cut her story. You dey talk am for my front. You dey cut her story. No, na. I wan talk true. Na I wan talk true. I wan talk true. I no dey. I wan comot here. I wan comot here. Oga, wait first. You never reach to comot. Wait now. Make we hear from her. Abeg na, abeg na. Continue, continue. So, like as e be so now, since I begin dey date this guy for the past 3 years, he never touch me reach that extent. Be say my ex dey take touch me. So that day now, he come go dey on voltage. As he take dey hit me, dey wipe me. I no come know when I come vomit Daniel name. I come shout Daniel. So now that Daniel now na my ex now. Daniel, arise and let your enemies be scattered. So Chairman, I wan comot here o. Wait na, you never reach like that. Wait, abeg na, Dave, so in the midst of David, you call Daniel. So Daniel, now Daniel dey hit. Slip of tongue go kill you. So Daniel dey hit you. Slip of tongue go kill you. Wait, so Daniel dey hit you reach where David no dey hit you reach. Yes, yes. So now the two D now dey clash. Now you no know which D you wan shout. You come go shout your ex D. I come, you no get you come confuse. So now your ex D come confuse you. Yes. Wow, the D is D, no, I see am. So now you don find out wetin make your girl now pursue more for house. How you want now make I settle this matter? Abeg, you go help follow me beg am now. Follow me beg Dave. You no leave me. You no follow me beg. Oga, relax now. Oga, wait first, wait first. Wait, na your girl, see, na your girl, na your girl. Just forgive am, abeg, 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 forgive me now. Follow me beg am now, abeg, abeg, abeg now. She say na the D confuse her. She say the D, for many 3 years, me and you don live together. So you wan end the 3 years relationship like that? Dave, abeg, na pity me now. You wan end the relationship like that? Ma ask you. If na me do her wetin she do me now, shey the whole world go don hear say, na no man, na so woman life be. David say she for don dey call me different different names like this. Say me I be ashawo, prostitute. Eh? Now wey na she do am now, she wan make me, abeg na. You never do me something wey be say you beg me, I never forgive you. Make me I forgive you. Why you dey do like this now? So, Oga, now, you are now the victim now. Now you don bring the bone of contention here now. So, are you taking her back? You dey forgive her, you wan take her back? Abi how? I no dey, no talk am two times. Okay, so wetin you want now? Wetin you want now? Make she go, make she go meet her Daniel, her so-called Daniel. Make she go meet am. Me and she. What if I go meet Daniel? Daniel no go accept me back. But see, Daniel no dey date na, na wife Daniel just dey wipe am. Na you she dey date. Na me and you dey date now. Na you and her dey date, eh? How you wan come do? Na me dey spend, na another man dey chop. Ay, ay, ay. Shey, I be fool, but I be Mungo Park. You don do. I be long. I dey. But you no try you. How you go dey house with, wait, oga, wait, wait first. How you go dey house with your guy for 3 years? You dey go wipe Daniel. See, you no go understand. Understand wetin? No matter. Na human being be, na machine be. How you wan make e wipe you pass again? You no go know. How you wan make e wipe you pass again? I no go know wetin. You no understand. Wiper the wiper. Na you sabi wipe pass. Like the way that Daniel dey take touch me, you no understand. Daniel, David, come back now. David, abeg na. Abeg na. Madam, come here. I go wound this girl o. I go wound, abeg na, abeg na. You just leave me. Oya, carry your girl. Oya, Mola, comot for my platform. Carry your girl comot for my platform. Oya, yeah, yeah, yeah. Abeg, I go follow. Carry am go, carry am go, make una comot. Madam, oya, comot, comot, oya. Anyhow una wan go, make una dey go. Comot for my platform. Chairman, na you call me o. Because na Nollywood una here dey come act for here. Abeg na, I go follow you go anywhere you dey go. You no go just leave me like this na. You go just do me like this all 3 years. Chairman, shey na you call me? Na me call you. I say we don finish o. But your girl say no wan let you go. So na wetin you make I do? Your girl say no wan let you go. Wetin you make I do na? Carry am go, make una dey go. Make una dey go. Chairman, make una dey go, eh, we don finish. I came here alone and I'm going back alone. Oya.